بسم الله الرحمن الرحيم. Абу Айюб ал-Ансарис дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر». Рамадан баттахь, мархий баттахь марханаш а кхаьбна, тӀаккха цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа бохуш болчу шаввал баттахь ялх дийнахь марха кхаьбнарг, оцу шар чохь дерригенахь марха кхаьбнарг санна ву. Я Рамадан баттахь марха кхабар а, тӀаккха цул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа бохуш болчу шаввал баттахь ялх дийнахь марха кхабар а, оцу дерриге шарахь марха кхабар санна ду, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Рамадан бутт иза хӀора шарахь вай марха кхобуш болу мархий бутт бу. Цул тӀаьхьа, и дӀа ма баьллинехь дӀаболалуш болу, цул тӀаьхьа бохуш болчу шаввал баттахьа ялх дийнахь марха кхаьбчи, оцу дерриге шарахь марха кхабар санна хуьлу, оццул боккха мела хуьлу, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Хууш ма-хиллара, и хӀора дина долу хӀума, дика хӀума, цхьа хӀума иза Дала иттанга совдоккхуш ду, я кхин а совдоккхуш ду. Хьадисашкахь деана ма-дарра. Ткъа Рамадан баттахь марха кхаьбчи, и цхьа бутт 10 бутт санна хуьлу, 10 баттахь марха кхаьбча санна мела хуьлу тӀаккха. Ялх дийнахь марха кхаьбчи, 60 де санна хуьлу иза, ялх де иттанга совдаьккхича. ТӀаккха и бисина болу ши бутт тӀекхета цунна, иштта оцу кепара шарахь марханаш кхаьбча санна мела хуьлу и Рамадан баттал тӀаьхьа шаввал баттахь ялх дийнахь марха кхаьбчунна. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.